Ciao ragazze e ragazzi, un saluto dalla cima di Kronplatz. O, przepraszam, to nie ten film. Plan był prosty. Gdańsk, Bruniko. Samochodem. Wtedy jeszcze ceny paliwa miały być nieco bardziej łaskawe dla portfela. Choć życie pokazało, że ma co do tego własne plany. Przed nami było około 1400 km. Tuż przed granicą z Niemcami zatankowaliśmy benzynę do pełna, ponieważ po drugiej stronie litr benzyny kosztował już ponad 2 euro i zaczął aspirować do miana towaru luksusowego. Żeby też nie zaczynać pierwszego dnia na stoku ze skrajnym zmęczeniem, zaplanowaliśmy nocleg po drodze pod Monachium. Monika znalazła świetne miejsce w rozsądnej cenie z patentem dla introwertyków. Całą obsługę hotelową, od zameldowania po otwarcie drzwi, załatwiliśmy przez smartfona. Niemieckie autostrady mają swoje zalety. Są bezpłatne i często trzypasmowe. Mieliśmy jednak zgrzyt, przejazd przez centrum Monachium. Trafiliśmy na odcinek z ograniczeniem do 30 km na godzinę. Początkowo myśleliśmy, że to tylko roboty drogowe, ale okazało się, że to specjalna strefa z czujnikami pomiaru spalin. I wszędzie stały fotoradary. Granicę mijaliśmy niemal niezauważalnie. Nasz Opel spisał się bez zarzutu. Przy dynamicznej, ale jednocześnie ekonomicznej jeździe średnie spalanie wyniosło niewiele ponad 7 litrów. Po drodze zobaczyliśmy skocznie w Garmisch-Partenkirchen. Ostatni etap między Austrią a Włochami był już bardzo malowniczy. Planowaliśmy jechać słynną Brenner Autobahn, ale ostatecznie z niej zrezygnowaliśmy. Była płatna, a ze względu na niedzielę przy bramkach tworzyły się spore korki. Wybraliśmy alternatywną, spokojniejszą drogę. I tak oto dotarliśmy w okolice Bruniko. Nasz hotel znajdował się na skraju parku. Widok z okien był dosłownie jak z pocztówki. Klimatu dodawał pilnujący posesji Berneńczyk. Będziesz pilnował? Pokażę takusiowi, będzie zazdrosny, zobaczysz. On jest teraz na wakacjach. Jeszcze trochę Za uchem, tak? Tutaj Monika słusznie zauważyła, że to jest miejsce na składowanie takich drobnych kamyczków, żwirku, żeby potem posypywać właśnie na czas zimy te drogi, więc oni w ogóle nie używają tutaj soli, tylko na już jakby wiosnę zbierają to, co się rozsypało i z powrotem tu składują i potem znowu użytkują na kolejną zimę. Okolica była wyjątkowo spokojna. Tylko kilka domów, kościół i cisza. Jednocześnie do najbliższej gondoli mieliśmy zaledwie 10 minut jazdy. Sam obiekt trzymał bardzo wysoki standard. To, co nas urzekło, to kuchnia. W restauracji serwowano dania z lokalnych produktów. Warzywa z własnego ogrodu i mięsa z własnej hodowli. W końcu kilka konkretów dla narciarzy. W cenie hotelu otrzymaliśmy kartę uprawniającą do wjazdu na prywatny parking pod stacją PRH. To ogromne ułatwienie, bo znalezienie tam bezpłatnego wolnego miejsca normalnie graniczy z cudem. Ciało! Sama PRH jest bardzo wygodna, bo posiada własny przystanek przy samej gondoli. Super.
To jest ta ilość ludzi, którą oczekuję na całej trasie. Większość turystów jednak uderza na główny plac, przed Brunico. Tam zasada jest prosta. Chcesz stać blisko wejścia? Szykuj 8 euro. Z Parky wjazd gondolą na szczyt Kronplatz zajmuje około 15 minut. To był idealny czas na zrobienie sobie rozgrzewki. Góra jest świetnie skomunikowana. Ze szczytu trasy i wyciągi rozchodzą się w każdym kierunku, więc wybór opcji na pierwszy kilometr jest niemal nieograniczony. Fajnie. Buongiorno. Proszę Państwa, tym razem to Wenecja przyjechała do nas. Znowu mamy przyjemność drinkować Selecta. Także na zdrowie, kochanie. Zdrowia. Przez paszczę! Wyjazd w marcu ma swoje specyficzne cechy. Największym plusem jest brak tłumów. Większość krajów zakończyła już ferie, dzięki czemu stoki w ciągu tygodnia były bardzo luźne i przejezdne. Paradoksalnie, największym minusem takiego wyjazdu może być plus na termometrze. Gdy tylko temperatura była dodatnia i zaczęło pojawiać się słońce, to w niższych partiach gór śnieg szybko zamieniał się w tak zwany groszek. I właśnie w takich warunkach zaczęła się moja przygoda. Czując się już dość pewnie, zdecydowaliśmy się na zjazd jedną z tras ze szczytu na sam dół. To około 3 km. O ile wyżej warunki były bardzo dobre, o tyle niżej przekroczyliśmy granicę, za którą śnieg nie był już tak zwarty. Jechałem w ten miękki groszek z dużym impetem, nie sprawdzając wcześniej dokładnie stanu trasy. W tym momencie jedna narta się zablokowała, a druga momentalnie do niej dołączyła, wbijając się pionowo w sypki śnieg. Doszło do mało przyjemnego skręcenia nogi w kolanie, któremu towarzyszyło wyraźne kliknięcie w środku. Ból był na tyle silny, że Monika musiała mi pomóc dostać się do najbliższej restauracji. Na szczęście kolano się nie zablokowało, więc podjąłem decyzję, że nie kończymy wyjazdu. Właściwie to nie było jeszcze wyjazdu, podczas którego przynajmniej raz dziennie nie zaliczyłbym gleby, więc i tym razem tradycji stało się zadość. Ale żeby nie było, że tylko ja mam problem, Monice również przytrafiło się jedno małe powinięcie nart. Kocuś, wszystko gra? Ktoś tu jest? Ktoś tu czeka na głaski? Ktoś tu czeka na głaski? Oj, oj, oj. No i do kogo przyjdziesz? Do kogo przyjdziesz, Ola? Tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Być we Włoszech i nie zjeść pizzy to jest grzech. Jakby co, to my się teraz z Moniką ścigamy. Kto będzie pierwszy przy zamku? Udało się. Jesteśmy przy Castello Brunico. No i stąd jeszcze widać sam szczyt Kronplatz. Na szczęście od wtorku aura zaczęła nam sprzyjać. Temperatura spadła, a większe zachmurzenie poprawiło jakość śniegu. Przy okazji odebrałem cenną lekcję medycyny sportowej. Sauna to ostatnia rzecz, której potrzebuje świeża puchlizna. Zdecydowanie na to lepiej sprawdzają się zimne układy. O Boże. Strasznie długa! Ja. 6. O, taniej. Kaple. Środa postawiła przed nami nowe wyzwanie. Bardzo silny, południowy wiatr. Trochę wieje, co? Dzieje, no. Żeby nas nie zmiotło, uciekliśmy w niższe rejony, a później dalej na Pikulin. A mi się wydaje, że będzie lepiej, bo jak wiatr wieje w tą stronę, no to tam ta góra zasłania ten wiatr. Tak.
To był strzał w dziesiątkę. Silny wiatr najwyraźniej odstraszył wielu narciarzy, a większość tych, którzy zostali, kurczowo trzymali się okolic głównego szczytu. Dzięki temu trasy w rejonie Pikulin mieliśmy niemal dla siebie. Moje kolano w końcu zaakceptowało fakt, że potrzebuje odrobiny adrenaliny, więc wróciłem do zjazdów czerwonymi trasami. To był też moment, w którym wymaksowaliśmy ten wyjazd. Przez cały czas obserwowaliśmy z oddali szczyt Kronplatz. Kiedy już wydawało się, że chmury znikają, liczyliśmy na to, że wiatr również też odpuści, prawda? Nic z tych rzeczy. Szybko uznaliśmy, że lepiej trzymać się rejonów północnych, które były dobrze osłonięte. Dzięki temu mieliśmy w końcu idealne warunki, by zjechać długim odcinkiem aż do samej Perchy. Prawie 10 km trasy. No kochanie, pierwszy raz czarną pojechałaś, co? Fajnie się jechało czarną. Are you okay? Czwartek to był nasz ostatni dzień. Był absolutnie bezkonkurencyjny pod względem widoków. Przy zerowym zachmurzeniu mogliśmy w końcu podziwiać pełną panoramę Alp. Podsumowując, wyjazd do Bruniko okazał się świetnym pomysłem. Następnym razem jednak zdecydowalibyśmy się na lot samolotem. Koszt byłby porównywalny, a jednak komfort czasu byłby zdecydowanie większy. Pierwszy raz również nabrałem respektu, nawet do niebieskich tras. Następnym razem je sprawdzę, zanim będę jechał na swoich limitach. My tymczasem zbieramy się za planowanie kolejnej podróży. Cześć!